Bust the beat! Ow! Şifanın yemi bu şerde. Urunuz ne acaba? Bu şifa. Ne bu Türkmen jigit? Türkmen jigitsiz. Türkmen jigiti bu. Ne biz Karagalpak eli köp milletli halk bolganlık sebeple. Sol sebeple mine Kazak, Türkmen, Karakalpak, Özbek hem de başka memleketli adamlar jasagan eli de jasap kelmekte. Silasıklı el. Bana ağız birşikte, birbirimizde ağız birşikte birbirimizge nan bergenbiz, birbirimizge su bergenbiz, birbirimizge halık dep, bidayımızı bergenbiz. Kaça vaqt boldu aja kelgeniñizge? Mine 15 kun boldu. 15 kun boldu. Kiyim kiyipler zor. Oy, zor. Mına aşık bäri jaqsı boladı. Aşık öldü. Mineke dosun tarpın, dosun tarpın nasta baldı mı? Mane. Dostlar, o mototsikl arendaga beriledi eken. Жаңағыдай кішігірім туған күн болсын, той болсын, су мотоциклді айдап бара алатын жерлер болса, мысалға, су жарысатын жерлер болса, соған алып арендаға алсаңыз болады су мотоциклді, қалеге жеңізге айдап барасыз.
Өзі иесі де сол жерде болады. Егер айдап білмейтін болса, иесі айдап барып, ояғын білмедім, мен қайтып не алатынызды, келісетінізді. Иесінің телефон номерін қойып қоямыз экранға, соған байланыса береміз. Сау саламат болуын дейміз. Ал достар, не Ащыкөлдің демалысымыздан жақсы өтті. Кеш болды, тапшанды алдық. Ащыкөлдің дәл ортасында жалғыз бір тапшан бар екен. Судың бойында. Онда біз алдық. Бұны алғанымыздың мақсаты осы жерден реклама қылуға, видео түсіруге қолай болды, достар. Видеоны түсіріп, жақсылау қылып түсіріп, сізге жеткіз алып деген үміттеміз тұр. Осы бір ауыз айттық сөйлердегі администраторына. Ортада тапшан бізге қолайлы екен, сөйлерді монтаж қыламыз, сөйлерден видео түсіреміз деп едік. Яқшы деді, ортаны берді міне. Зор бәрі. Міне, қазір ноштағы светлерді жанып тұрды. Айландырып көрсетіп жібер қане. Достар, со көріп тұрғаныңыздай, со кеш болса да, сонша адамлар бар міне. Елі де қайтқан жоқ. Демалыс зор болып атыпты, су зор. Бүгінгі, мен су уақытқа дейін видео түсірген болсам, бүгінгі күнім ажайып өтті мені. Демалысым жақсы өтті. Бірталай шаршағанларым шықты. Достар, видеоға лайк басып, комментарий жазып, каналға ағза болмағанлар, каналға ағза болып кетуді ұмытпайсыңдар. Сау саламат болып, кейінгі видеоларда көрсетеміз.